Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi dua tŏ tui amăng hrơi Khua tal 33 amăng thun đăo C. Hrơi anai ƀing ta hmư̆ črăn hiăp tui ơi Luka črăn 19, glông 1 truh pơ 10. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Hmư̆ Brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka. Laih mŭt Yêsu Khua găn Yêrikhô, anai hmâo sa čô sem kiăng kơ ƀuh hlơi Yêsu Khua, samơ̆ ƀu dưi ôh, yua kơ khul mơnuih lu hăng ñu mơnuih khen. Hơnŭn ñu đuaĭ nao hlâo đĭ phŭn hra kiăng kơ ƀuh Yêsu Khua, yua kơ ñu či găn ƀơi anŭn. Lơm truh pơ anih anŭn, Yêsu Khua lăng đĭ ƀuh hăng laĭ kơ ñu: Ơ Zakhê, trŭn bĕ tañ, yua kơ hrơi anai kâo amra dŏ amăng sang ih. Zakhê trŭn jĕč mač hăng tlao hơ̆k kơdơ̆k čơkă Yêsu Khua. Ƀô̆ anŭn abih bang hiăp brŭk hăng laĭ: Ñu pô ñu dŏ tŏm pô soh sat. Ding dơ̆ng Zakhê laĭ hăng Khua: Ơ Khua, anai hăm krah dram gơnam tam kâo, kâo pơpha kơ ƀing rin. Hăng tơdah hơgĕt kâo mă pơlom kơ hlơi, kâo amra tla glaĭ pă wơ̆t pơkruă. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hrơi anai bưng ai pơtlaih trŭn reh ƀơi sang anai, yua kơ pô anai ană Abraham mơ̆n. Kơ yua dah Ană Mơnuih rai sem hăng pơtlaih anŏ rơngiă laih. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt hrơi anai ta hmư̆ laih amăng črăn hiăp tui ơi Luka anai. Sĭt amăng tơlơi hơdip mơnuih ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih, yua kơ tơlơi soh phŭn ta ñu ƀu dưi tlaih tah. Samơ̆ ta thâo hơplŏk glaĭ, thâo đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai jing ta hmâo mơ̆n tơlơi mơyŭn hăng tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi tlaih rơngai mơ̆ng sang anŏ ta. Ta soh sat samơ̆ ta thâo pŏt glaĭ. Anŭn yơh Khua Yang Adai ñu kiăng kơ ƀing ta ngă tui amăng gru. Hrup tui ơi Zakhê anai. Sĭt ñu pô arăng laĭ ñu mơnuih sa čô mơnuih pơdrŏng asah ngă bruă amăng kơnuk kơna. Ƀơ̆ng prăk arăng lu, ană ƀôn lan pơrmut hăng pơmhai yơh kơ ñu anai, yua kơ ngă pơtơnap kơ ană ƀôn lan. Samơ̆ ñu thâo hơplŏk glaĭ, ñu ƀuh Yêsu Khua ñu tui gir sem pô ñu, ber pô ñu ƀu dưi hing tơm arăng. Samơ̆ gir abih pran jua ñu đĭ hăng glông phŭn kơyâo dơ̆ng kiăng kơ ƀuh hlơi Yêsu Khua anŭn. Tui anŭn mơ̆n ñu hơplŏk glaĭ, ñu tui sem Yêsu Khua, ñu kiăng kơ pơtlaih amăng sang anŏ ñu. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ, amăng hrơi anai, sang anŏ pô anai hmâo bưng pơtlaih laih. Anai Yêsu Khua ñu laĭ anŭn, sem ƀing, sem anŏ pơtlaih rơngiă laih, anŭn abih bang ană mơnuih ta, ta hmâo tơlơi soh sat, ta hmâo tơlơi djah djăp tă tăn. Anŭn ta Khua Yang Adai kiăng kơ ta thâo pŏt glaĭ, hăng thâo ngă anai, thâo pơtrŭn ta pô amăng tơlơi hơdip ta, amăng sang anŏ ta, pơr kơ adơi amai ayŏng ta, kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ ta hơdip thâo gum gôp, thâo mŭt hrŏm, hăng thâo ngă anai tơdruă anŭn yơh Khua Yang Adai kiăng thâo lui hĭ tơm tơlơi sat rem ta, hăng thâo lui hĭ djŏp ta rem nŏng tơlơi ta ngă soh, ta ngă ƀu djơ̆. Anŭn yơh ta bơni kơ Khua Yang Adai. Hăng rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ pơgum pơmĭn kơ ƀing ta ƀơi anăp Khua kiăng kơ thâo lui hĭ tơm tơlơi sat rem anŭn, kâo bơni tơm anŭn tơm tơlơi anŭn.